O mestre da sátira a clássicos do cinema está nos canais TVC para lhe proporcionar uma boa dose de diversão. He rode a blazing saddle. He wore a shining star. His job to offer battle. Hello, young lovers. Work, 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 work. Hello, boys. Have a good night's rest. I missed you. Time, please. Thank you. Dupla Mel Brooks. Domingo 20 de julho, a partir das 20h25, no TV Cine 2 HD.